that your seatbelts are securely fastened. Takav jesam, ne vole me svi. Možda mama, možda tata i ponekad ti. Nestaš, nisam šampion, letim kao avion. Ak se podignem sa tla, tko zna kad ću opet sletit ja. Kao mlazni avion, plav visokni je plafon. Kao mlazni avion, leteći sam šampion. Kad letim sve primijetim, svašta kažu mi. Teško shvate pa me blate, a letili bi svi. A meni bude dosadno, uzmem zalet lagano i raširim krila dva. Kad poletim najbolji sam ja. Kao mlazni avion, plav visokni je plafon. Kao mlazni avion, leteći sam šampion. Kad god stignem, ja se dignem među oblake. Jasno vidim zvijezde, a planeta daljege. Nestaš, nisam šampion, letim kao avion. Ak se podignem sa tla, tko zna kad ću opet sletit ja. Kao mlazni avion, plav visokni je plafon. Kao mlazni avion, leteći sam šampion. Kao mlazni avion, plav visokni je plafon. Kao mlazni avion, leteći sam šampion. Da dođem, dok se šetam binom, vidim da me ljudi vole kad ih polijem benzinom, pa mi viču šorti sada me. Ja vičem sad ću, ali ispred mene skaču kad je prst na upaljaču, ne primam plaću, zašto? Često se pitam, nije nikakva tajna da su me pravili uz ritam. Rođen ko 10. dijete, stvoren da napravim bum. Pomaže mi puno to što mi je Tito bio kum. Kad izdam album, bit ću poput fenomena, jer ću napraviti svaku stvar da bude bez refrena. Obilježit ću eru, znam kako dignit atmosferu, da se klinke deru. Na nastupe ću zvati žeru, hvala Fred Asteru. Plesanje mi nije muka, baš se dobro givam zbog tog umjetnoga kuka. Evo ruka, jer sam se našao na tronu, a stvarno nisam ono da guzice Elton John. Kad vidite me na ekranu, tražit ćete moju manu. Svima priča kako one šorti spada u bananu. Neće vas zanimat ko sam i odakle došao sam, koliko ljubavi stane u metani 68. Kad vidite me na ekranu, tražit ćete moju manu. Svima priča kako one šorti spada u bananu. Neće vas zanimat ko sam i odakle došao sam, koliko ljubavi stane u metani 68. U story Supernova show nisam se upustio, pobjedio bi pa bi rekli da me skoro pustio. Drugi ne mogu biti moja loša kopija, ljudi su gladni mojih rima kao kruha Etiopija. Gdje sam prepoznatljiv ko da sam iz HDZ-a, kao sljedeća najbolja stvar poslije PDV-a. Stavite mi još danas na naslovnu stranu, okej, a mogo bi već sutra imat hitove veće od Džeja. Ugasila si me. A ne znaš ko sam, mali ružni gad, visok 168. Naravno da nisam maškare, to sam pravi ja. Glavom, vrkovima, bradom i sakarije sa dva. Za sobom vodim seljake da radimo bunu. Sve koji dobili su ime po Daliboru Brunu, stavljaju mi krunu u ritmu muzike za play. Govore da sam car, jer rođen sam na carski. Kad vidite me na ekranu, tražit ćete moju manu. Svima priča kako one šorti spada u bananu. Neće vas zanimat ko sam i odakle došao sam, koliko ljubavi stane u metani 68. Kad vidite me na ekranu, tražit ćete moju manu. Svima priča kako one šorti spada u bananu. Neće vas zanimat ko sam i odakle došao sam, koliko ljubavi stane u metani 68.
Repanje vještinu kažu imam bogom dan. Već su mi sredili par gaža po Iranu, pa humanitarni koncert u Afganistanu, di nastupom za skupljenje kose Zidanu. Ploča na Balkanu će mi postat platina kad me kod Thompsona prozovu u emisiji Latina. Teško je bit Hrvatina, za sve je kriva štampa, al ne može mi niko ništa, imam zaštitu od zampa. Na putu bolje sutra, predavnom je rampa. Sve mi protiče u znaku ruku, lopate i krampa. Ali jebe se meni, za Klaudiju Beni, na njoj mi se ne bi digo ni na pauzi u smjeni. Pljuju me kreteni, ko ono njihova je vina, ne bi im klizio flow ni uz pomoć vazelina. Od nekretnina posjedujem nepokretnu baku, al bi se mogla pokreniti ako puste ovu traku. Kad vidite me na ekranu, tražit ćete moju manu, svima priča kako one šorti spada u bananu. Neće vas zanimat ko sam i odakle došao sam, koliko ljubavi stane u 1,68 m. Kad vidite me na ekranu, tražit ćete moju manu, svima priča kako one šorti spada u bananu. Neće vas zanimat ko sam i odakle došao sam, koliko ljubavi stane u 1,68 m.